Бисмиллах. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллах, вай мажлис дӀайолор ю, вай хьадис дуьйцуш йолу мажлис ю, вай мархи баттахь лерина йолу. ТӀаккха тахана вай азан дар дуй, азан дар, мичара даьлла, муха даьлла, муха дан дезаш ду, муха хаьржина ду, цу азанах лаьцна долу, цунна гондахь долуш долу хьукма хьехор ду вай, иншааллах. ТӀаккха яра вай Мухьаррар аьлла долу жайна дара, хьадис дуьйцуш жайна дара вай лерина. ТӀаккха Мухьаррара Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, вай Ӏибадатах а, вайна оьшуш долу, мел долу, то есть вай гондахь, вай дахар гондахь хьакхалуш долу, дукхах долу хӀума кху юкъа хьахдина ду. Кху чохь цхьа 1000 сов хьадис ду, цхьа 1100 хьадис ду. Тахана вай азан дуй, и азан тариха, юкъадалар, и сацар, цунах лаьцна хьадисаш хьаоьцур ду вай тахана. Оха жайни чохь хьош волчунна 166-гӀа долу хьадис ду, кху тӀера дӀадолор ду вай тахана, тахана вай къамел. И дуьххьара хьадис МуӀавията дийцина хьадис ду, Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة», аьлла. Къематдийнахьа уггаре лекха нах, уггаре еха ворта йолуш аьлла хьахдина ду кхузахьа хьадисехь. Иза хӀун боху ду, уггар лекха муха тахана вайн юкъахьа, 2 метр волуш волу саг къаьсташ хуьлу-кх нахана юкъахь, наха тӀе пӀелг хьажош. ТӀаккха и шен цхьа муха цунна, цхьа дозалла эр ду цунах, я цхьа куралла эр ду цунах, цхьа хӀума хуьлу-кх цунна царна доьзна, оцу хьан дегӀа царна, масалан. Иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, къематдийнахь къаьсташ хир бу боху азан деш хила болу нах буй дуьнен чохь. Дуьнен чохь азан деш хила болу нах къематдийнахь наха тӀе пӀелгаш хьежош къаьсташ хир бу боху, дозалла деш дуй къематдийнахь. Муслим чохь деана хьадис ду яра. ТӀаккха иза цо гойтуш дерг азанан дозалла ду. Азанан дозалла ду. ТӀаккха азан деш волу сага къематдийнахь сийлахьчу АллахӀ Дала сийлахь вийр хилар ду. Малик ибн ал-Хьувайриса дийцина хьадис ду, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш ду: «إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم», боху Элчано, алейхиссалату вассалам. Ламаз хан тӀекхаьчча шуна юкъера цхьаммо азан дойла боху Делан Элчано. Азан дойла боху. «وليؤمكم أكبركم». Шуна юкъахьа, яра берашна дина насихьат ду боху, яра кхунна дийцар юкъахь хьадогӀу, яра Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Делан Элча волчу доьшуш бераш хилла, кегий нах хилла. И царна Делан Элчано дина насихьатех весет ду. Уьш ша Ӏилмангахь цхьатера хилла боху. Цундела Делан Элчано царна юкъахьа воккхахчуьнга азан де аьлла боху. Кхузахьа Ӏилман тӀехь цхьатера хилча, кхечу хьадисехь ма дарий, Ӏилман тӀехь цхьатера хилча, хьадисангахь цхьатера хилча, Къуръангахь цхьатера хилча, воккхах верг хьалха воккхуш ву вайн ма хаьара, ламазана а воккхуш ву, азанна а воккхуш ву. Ткъа цунаха и воккхах верг, цунна лерам беана бу динехьа, и дин лерам дӀабаьллачул тӀаьхьа. Дин дозалла ду, и дӀадаьллачул тӀаьхьа воккхах волчун лерам беш бу. Ткъа цунаха Делан Элчано кхузахь амар дина азан дар. Кхузахьа фарз хилар, и бусулбачу нахана тӀехь хилар, и азанна фарз кифая ду. Цхьаммо дича вукхарна тӀера долуша Ӏибадат ду иза. Иза вай динехьа цхьа а шеко йоцуша барт хилла Ӏибадат ду иза, саца а сецна Ӏибадат ду иза, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, хьадеана ду иза. Цунна уггар доккха оцу, цунна дийцар дуй, оцу азане дийцара, оцу хьадис чохь догӀу, Ӏабдулла ибн Зайду дийцина хьадис ду яра. И Ӏабдулла ибн Зайду яра цхьа хьадис бен дийцина дац. Делан Элчан сахьаби ву, цо и цхьа хьадис бен дийцина дац. И азан дар ду-кх иза. И азан дийца хӀунда дийцина, цунна гӀенахь гина иза. Цунна гӀенахь гина хилла иза. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа и колокол юй, и колокол хьаэций, нахана юкъахьа туха а тухуша, волалаш хӀума де аьлла, хӀума юкъадаьккхира боху. Дуьххьара, муха дийр ду ца хууш, дагабуьйлуш хилла-кх уьш, тӀаьхьа тӀедогӀу иза, хӀун дича бакъахь дара техьа, и колокол гӀоттича хӀун дара техьа, я цхьа цӀе латича хӀун дара техьа, масалан, ламаз хан хилча. Иштта цхьа хӀуманаш предлагать деш хилла-кх иза, иджтихӀад деш хилла-кх уьш. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалам, цу тӀехь сацам бина хилла цара, имеется в виду, иза мелла девзаш хӀума хилла-кх царна, хӀунда аьлча кху керист наха долуш долу дела иза. И колокол гӀоттайя, ткъа нахана ламазан хаам бан беза элира боху. طاف بي, тӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, иза аьллачул тӀаьхьа шена чу вахана, цӀа вахана чу дӀа гӀан гира боху оцу Ӏабдулла ибн Зайдо. ГӀан гира боху. ТӀаккха ша вижина а волуша, цхьа саг вара боху, колокол яхьаш вогӀуш. Делан Элчано кхузахь колокол лаха ма аьлли кхаьрга. ТӀаккха цо элира боху: «يا عبد الله», аьлла. «أتبيع», ша элира боху цуьнга, делахь шена йорка а колокол элира боху, ша гӀенахь. ТӀаккха цо ахь хӀун дан валла хьо цунах аьлла шега хеттича, цо элира боху: «ندعو به إلى الصلاة», ламазе кхайкха валла со цунца аьлла. Элчано аьлларг кхочушдан гӀерташ, и чӀогӀа дагахь даьлча, гӀенахь гина-кх цунна иза. ТӀаккха: «أفلا أدلك على ما هو خير من ذلك», элира боху гӀенахь шега. Цул а гӀолехь дерг дийций хьуна ша ламазе муха кхайкха беза нах аьлла. «فقلت بلى», дийцал, дийца шена аьлла. قال, цо азан дӀадира боху. «الله أكبر، الله أكبر», аьлла, азан дӀадира боху цо шен. «الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله», аьлла, азан дира боху цо. «ثم استأخر عني», цул тӀаьхьа жимма тӀе юьстагӀвелира шен боху, жимма генавелира и шех боху. Генаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юха а дӀаволавелира боху. «إذا», цо элира шега боху: «تقول إذا قمت إلى الصلاة». Хьо икъамат дан гӀерташ вуй ламазан аьлла. Хьо ламазан яр азан дара хьуна. Хьо икъамат дан гӀерташ валахь: «الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله», ала элира шега боху. «فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», кхидӀа дуьйцу цо. Ша Ӏуьйренга ваьлча, ведда вахана элча волчу вахара ша боху. «فأخبرته بما رأيت», ша шен гина долу гӀан дӀадийцира боху. ТӀаккха Делан элчано элира боху: «إنها لرؤيا حق», аьлла. Бакъ долуш гӀан ду иза аьлла. «إن شاء الله», Делан пурбанца вай цу тӀехь сацам бийр бу. «فقم مع بلال فألق عليه ما رأيت فليؤذن به», элира боху. Вале, хьайн гӀенахь гина дерг, оцу Ӏабдулла ибн Зайдига элира боху Делан элчано. Вале, хьайн гӀенахь гинарг Билале дӀадийца, дӀа а дийци, цуьнга азан де аьлла. «فإنه أدنى صوتا منك», аьлла. Цуьнан аз хьачул а чӀогӀа ду, вале, ахь ма де азан, хӀинца хьо гӀенахь гинера аьлла, яр ма вац и цига азан дан дезаш верг. ТӀаккха цунна, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхаваьлла саг ву. Цо билгалвеш ву саг, масалан. ТӀаккха цигахьа, яр со варий, суна гинерий бохуш къамелаш дац Делан элчан асхьабашна юкъахь. ТӀаккха цо иза хьоьлла аз цунна чӀогӀа ду, вале цуьнга дӀадийца, цо Ӏамор ду цунна аьлла, вай цо азан дийр ду аьлла. «فقمت مع بلال», ша Билал волчу дӀавахара боху. «فجعلت ألقي عليه ويؤذن به». Иштта ша дӀа а дуьйцуш, цо азан дира боху. ТӀаккха цо азан хьала а ваьлла, сразу азан дайтина-кх цо цуьнга. ТӀаккха «فسمع ذلك عمر بن الخطاب وهو في بيته». Ӏумар ибн Хаттабана хезира боху и азан, шайн чохь волуш. ТӀаккха ара иккхина, шен бедар тӀе а ийзош, ара иккхинера боху Ӏумар, радияллаху анху. Рубашка юй лакхахь, рубашка тӀе а ийзош, ара иккхинера боху. То есть тӀе хӀума юха кхеваш, ца кхеваш араваьлла къасихвелла. «والذي بعثك بالحق يا رسول الله». Ша хьо вайтина волу сийлахь волчу Аллахца дуй ма бу хьуна ша, элира боху. «لقد رأيت مثل الذي رأى». И цо деш долу азан шен гӀенахь ма гина, элира боху Ӏумарс, радияллаху анху. «فقال رسول الله عليه الصلاة», Делан элчано элира боху: «الحمد لله», аьлла. Аллахьан хастам бу аьлла. Аллахьан хастам бу аьлла цо, и гӀенаш дуй, цхьанне гина, цхьа шинне, кхаанне гина, и тӀечӀагӀделла-кх иза. Ткъа Ӏелимаш наха олу, масалан, и гӀан дуй ша, просто цхьа гӀан гинера аьлла, Ӏибадат юкъе доккхуш ма дац и. Цу юкъа царна юкъахь элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано мукъарло дан дезаш ду цигахь. Элчано мукъарло Делан пурбанца бен деш дац вайна ма хаари. ТӀаккха Жабраило вахьи, Ӏелимаш наха олу, Жабраило вахьи дина хилла цуьнца. Амма оцу нахана синтем беш, оцу нахана самукъадоккхуш, оцу нахана тӀечӀагӀдеш, сийлахь волчу Аллахь Дала иштта гӀанца тӀечӀагӀдеш хилла цхьадолу Ӏибадаташ, цхьадолу суннаташ вай хьалха а дийцира иза. Цундела иштта сецна ду боху азан. Иштта сецна ду боху азан дуьххьара дечу хенахь. Яра Абу Давудс, имам Ахьмадс, Ибн Мажас далийна хьадис ду, бух болуш хьадис ду. فكان بلال مولى أبي بكر. ТӀаккха Билал вайна ма хаари, Абу Бакри тӀелаьцна нахах вара баха. Абу Бакарс тӀелаьцна нахах вара баха. Вай элира-кх вай хьалха, и тӀелацар, ХӀинца вайна юкъахь тахана, вай къоман юкъахьа и тӀелацар дуй, тайпано тайпана, кхечу тайпанах саг тӀелацар. Иштта хӀума хилла-кх и лай дӀахецар. И лай дӀахецча оцу тайпана причислять веш хилла иза. Абу Бакарс, масала, ахча делла дӀахецна волу саг вуй, иза Абу Бакрин тайпанах лоруш ву. То есть цо тӀелаьцна лоруш ву иза. ТӀаккха цунах мавла олу Ӏарбу маттахь. Иштта Абу Бакр шуна ма хаари, Абу Бакр, вай, Билал шуна ма хаари, Абу Бакрс тӀелаьцна паргӀатваьккхина саг вара баха. فيدعو رسول الله إلى الصلاة. Иштта элча, алейхиссалату вассалам, элча мел ву азан деш Билал вара баха. فجاءه فدعا ذات غداة إلى الفجر. И цхьана дийнахь Билало хьалагӀеттина азан дира боху. ТӀаккха азан дича, цуьнга элира боху, Делан элча вижина ву хӀинца аьлла. Делан элча хӀинца вижина ву аьлла. ТӀаккха Делан элча вижина ву аьлча, цо оцу азан тӀетуьйхира боху. فصرخ بلال بأعلى صوته: الصلاة خير من النوم аьлла. الصلاة خير من النوم. Билалса оцу юкъа и тӀетуьйхира боху, ламаз гӀоле ду набал аьлла. Иза дуьххьара деш долу азан дуй, шина азан юкъера, фаджран шина азан юкъера, дуьххьара деш долу азан юкъахьа олуш дешнаш ду яра, الصلاة خير من النوم аьлла. قد قامت الصلاة меттана, الصلاة خير من النوم олу вай. Иза الصلاة خير من النوم или حي على الفلاح меттана, الصلاة خير من النوم олу. Ламаз гӀоле ду набал аьлла. ТӀаккха فأدخلت هذه الكلمة في تأذين صلاة الفجر. Иштта цул тӀаьхьа, и хиллачул тӀаьхьа, и хӀума хиллачул тӀаьхьа, и дешниша, дуьххьара деш долу азан дарий, Билали азан дарий, цу юкъе дагӀийтира боху и дешниш. ТӀаккха цу хенахь дуьйна и дешниша сецна ду. لا يعرف لعبد الله بن زيد, Бухарис боху, Абдулла ибн Зайд ибн Абдиррабби, ира хьадис дийцина волла, цунна ира цхьа хьадис бен Делан элчанера деана дац боху. ХӀинца ойла йилаш, цхьа хьадис бен дац цунна, оцу сахьабичунна, цхьа хьадис, сахьаби ву иза, Делан элчанца Ӏийна ву иза, Делан элчанца лелла ву иза, цхьа хьадис бен дац цуьнгара деана, рицкъаш ду-кх уьш. Абу ХӀурайрагара 5000 хьадис ду. 5000 хьадис деана Абу ХӀурайрас. ТӀаккха Кутубу Ситта чохь ду шуна. Кутубу Ситта чохь 5000, то есть ялх жайна дуй вай, хьадис дийцина долу. Цу чохь Абу ХӀурайрая 5000 сов хьадис ду Абу ХӀурайрас далийна. Абу ХӀурайраса шуна хаийта боху, шуна Делан элча дӀавалале ши шо хьалха бен иман диллина а вац шуна. Ши шо хьалха бен иман диллина а вац шуна. ТӀаккха цо Ӏилман тӀехь болх беш хилла-кх иза. ТӀаккха иза цхьа дикох вуй, кхечара везох вуй бохург дац иза, амма Ӏилман тӀехь болх беш хилла иза. Иштта Ӏайшата, масалан, 2000 сов хьадис деана, хӀо Делан элчан хӀусамнана йолуш. Иза Ӏелим саг хилла ю. Иштта Абдулла ибн Ӏаббас 1000 сов хьадис деана. Иштта и цхьаболу сахьабаша хьадис дуьйцуш бевзина бу. Яра кху цхьа хьадис дийцина-кх, масал далийча боху вай, оха Абдулла ибн Зайдо. Иштта Абу Бакри а дац, цхьа 300 хьадис бен дац, ма Абу Бакр вай умматехь уггар гӀолехь волу саг ву, 300 хьадис ду, масалан, Абу Бакригара деана, Кутубу Ситта чохь. Иштта хьал ду. ШолгӀа долу хьадис, яра Абдулла ибн Зайди азан дар. Абдулла ибн Зайди азан дар. Яра имам Ахьмада, Абу Хьанифа мазхабехь долуш долу азан дар вай хӀинца дийцинарг. Ну, вайн юкъахь массанхьа даьржинарг ду-кх иза. Массанхьа даьржинарг, массо пачхьалкхашкахь лелош дерг ду. Иза тахана сецна долу азан Абдулла ибн Зайди азан ду. Юха кхин цхьа азан ду, кхин цхьа риваят ю, Меккехь деш хилла аьлла. Меккехь, яра мединский азан дар-кх вай хӀинца дийцинарг. Мекканский азан, иза Абу Махьзура бохуш волу сахьабичо дийцина хьадис ду, или цуьнан азан ду яра. Цигахьа, أن النبي عليه الصلاة والسلام, Делан элчано Ӏамийра цунна азан дан аьлла. Делан элчано ша Ӏамийна ву иза азан дан. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول. Кхузахьа жима кхечу агӀор ду. Кхузахьа الله أكبر، الله أكبر шозза ду, дехьа диъазза дара, масалан. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. Иза шозза ду, ира долуш ду. Цул тӀаьхьа иза аьлла ваьллачул тӀаьхьа цо хӀун до? ХӀинца и шахӀадат далийна, الله أكبر аьлла шахӀадат далийна, محمد رسول الله аьллачул тӀаьхьа цо саца а сеций, шегахь юха олу-кх иза. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Яра ШафиӀи мазхабехь, Малики мазхабехь лелош хӀума ду яра. Яра и башхалла ю-кх цу шинна юкъахь, кхин башхалла яц, хӀинца и повторение ю, хӀинца как бы шегахь повторение, меллиш мохь ца тухуша, и повторять дара, иза деана ду. Иза Меккехь деш хилла азан ду, цхьаболчара бахьана хилла боху цунна. Цу хенахьа цигахь Меккехь долуш долу цхьа бераша, цхьа азан тӀехь цхьа издеваться деш, цхьа хӀуманаш лелош хилла боху, цунах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иза как бы шозза ала аьлла, цуьнга хьехар дина хилла боху. Иштта, ну, цхьаболчара дуьйцу-кх и бахьана. Амма цигахьа цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Иза цу шинна юкъахь башхалла йоккха яц, кхузахьа керла тӀедеанарг, иза и повторение ю-кх доцца дийцича. И повторение ю, иза цу шинна юкъахь кхин башхалла яц. ТӀаккха яра имам Муслимс далийна хьадис ду яра, Абу Давудс, имам Ахьмадс, Ибн Мажа, достоверный хьадис ду иза. Достоверный хьадис ду. أن النبي علمه الأذان 19 كلمة. Цу шинна юкъахь и ши дош разница яра боху. Цхьаъ 19 дара, важа 17 дара. Мухьаммад ибн Сирин дийцина хьадис ду: «من السنة إذا قال المؤذن», хӀинца цхьадолу суннаташ дуьйцур ду азан хьокъехь долуш долу. То есть азанна дукхах долу тахана вайна юкъахь лаьтташ долу азанна иза Ӏабдулла ибн Зайди азан ду. Ткъа иза Делан Элчанан заманехь Делан Элчано дина, Делан Элчанан хьалха Билалс дина долуш долу азан ду-кх и, доцца дийцича. Иштта суннатера ду шуна боху Ӏабдулла ибн Сирин, Анаса дийцина хьадисехь: «إذا قال المؤذن في أذان الفجر: حي على الفلاح». Ӏуьйра ламазанна, хӀинца хьахдира-кх вай, «إذا قال المؤذن في أذان الفجر: حي على الفلاح», цо аьллачул тӀаьхьа, цо олу: «الصلاة خير من النوم», боху Анаса. Ибн Хузаймас дийцина хьадис ду. То есть из «حي على الصلاة، حي على الفلاح» аьлла ваьллачул тӀаьхьа, «الصلاة خير من النوم» олу-кх цо. Иза вай хӀинца хьахдира. Анаса дийцина иштта хьадис ду: «لما كثر الناس ذكروا أن يعلم وقت الصلاة بشيء يعرفون فذكر». Яра дийцар истори ю иза. И ша и азан юкъадалар истори ю, отдельно хьадисехь йиъна, Анаса дийцина иштта. Нахана юкъахь Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, юкъадиллина, и вопрос хьалаайдира боху. И вопрос хьалаайдина, тӀаккха нахана юкъахь муха дийр дара техь, муха кхайкхор дара техь ламаз аьлла, дӀадуьйладелча, «فذكروا أن يوروا نارا», цхьаболчара элира боху, цӀе латае вай аьлла. Ламаз хан ма хиллехь, масала, цхьа момсар тӀехь цӀе латош дуй, нахана гур йолуш. «أو يضربوا ناقوسا». Я, масалан, колокол тоха аьлла, иштта цу шинна юкъахь хилла-кх уьш. «فأمر بلال», иштта цул тӀаьхьа и гӀангар бахьана долуш, и цул тӀаьхьа вахьйу деана Билалига азан де аьлла, цу тӀехь сацам бира боху. Азанна шозза дукхах деш а дара боху икъамат елла. То есть икъамат цхьацца бен олуш дацара, азан шозза олуш дара боху мел долу хӀума. Ира муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Ткъа азаннани икъаматани аш юкъахь тидам бича, цу юкъахь кхуза азанни ах ду-кх икъамат. Азанни ах ду икъамат. То есть азан тӀехь шозза олуш, цигахь цхьацца олу. Иштта хьал ду. «أنه رأى بلالا يؤذن فجعلت أتتبع». Окхузахьа, яра Ибн Аби Джухьайфас дийцина цхьа хьадис ду, шен дегара, шен дега Ӏавно дийцина ду аьлла. Цо цхьана дийнахь Билало азан дечу хенахь цунна тӀехь тидам бина, и муха дора дийцина-кх цо кхузахь. Муха лаьттара иза, муха кхойкхура цо, хӀун дора цо. «فجعلت أتتبع فاه هاهنا». И Билал азан деш волуш, ша цунна муха олу цунах ала, цунна бага хьаьжжинчий висина вара ша боху цо, доцца дийцича. Иштта пристально цуьнга хьоьжуш вара ша боху. Ва тӀаккха и цхьана агӀор дӀавоьрзура боху, вукху агӀор дӀавоьрзура боху, цо олуш долу хӀора дош ларвеш вара ша боху. ТӀаккха и «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу хенахь, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀахьавоьрзура боху. То есть «حي على الصلاة، حي على الفلاح» аьлла, аьтту агӀори, аьрру агӀори дӀахьавоьрзура боху. Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. ТӀаккха кхечу риваятехь «لوى عنقه», шен ворта дӀаерзайора цо аьтту агӀори, аьрру агӀори аьлла. «ولم يستدر», амма ша дӀа ца воьрзура иза аьлла. Ша юха ца воьрзура иза аьлла. То есть букъ тухуш бац цигахь. Къиблатан букъ тухуш бац цигахь. ТӀаккха иштта яра Тирмизис яйна риваят чохь «يدور» аьлла а ду, то есть шен дегӀ жимма дӀа а хьовзадеш, дӀавоьрзура иза аьлла. «وأتتبع فاه», и цунна тӀехь дикка тидам беш вара ша боху, «وأصبعاه في أذنيه», цунна ши пӀелг цунна ши лерг чохь а хуьлура боху. И ши пӀелг лерг чохь хилара, иза ша шена аз дуй чӀогӀа хьа ца хазийта. Нана пӀелг буьллийла цо, я, масала, указательный буьллийла цо, масала, иштта, хӀинца ас шуна ма гойтура, иштта, масалан, цо лерг чу ши пӀелг буьллу, цул тӀаьхьа и «حي على الصلاة» олучу иштта дӀавоьрзу иза, юха «حي على الفلاح» олучу вукху агӀор дӀавоьрзу иза. Иза суннат ду. Иза суннат ду, Билалигара деана суннат ду иза. Ира, иза ша сифат хьокъехь ду. «فاستدار في آذانه وجعل أصبعيه في أذنيه». Иштта массо риваят чохь иштта дӀахьавоьрзура аьлла деана иза. ТӀаккха Ӏелимаш наха олу кхузахь, и дӀахьаверзар маслахьатан хилла ду аьлла. ХӀунда аьлча уьш момсар тӀе а бовлий, кхойкхуш хилла, ткъа момсар тахана, масала, момсар тӀехь кхойкхуш саг вац, тахана микрофонаш ю, хьо микрофон тӀе муххале хьо дӀаверзахь, нахана аз дӀакхочур дац. Цундела иза учитывать дан деза аьлла Ӏелимаш наха. Цунна тидам беш, хӀума дан деза, тахана, масалан, хьо микрофон тӀе дӀавирзича аз дӀакхочур дацахь, и микрофон лара а еш, воьрза-кх хьо воьрзуш хуьлахь а, масалан. Иштта хьал ду. Цхьаболчара иза суннат сецца лаьтташ ду, микрофон хилча, хӀуъа хилча, иза дара жима дина а, жима вирзина а, верзара суннат ду аьлла. Иза азани суннаташ ду. ТӀаккха иза цхьа принципиально хӀуманаш дац, уьш суннаташ ду-кх уьш доцца дийцича. Ткъа Абу Махьзурас дийцина долу кхин цхьа хьадис ду: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر نحوا من 20 رجلا فأذنوا. فأمر نحوا من 20 رجلا فأذنوا. Кхузахь хьовсалаш, тидам белаш. فأعجبه صوت أبي محذورة. Меккехьа азан дан саг хоржуш хилла боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара сразу иштта, кто попало, где попало, дӀахӀоттош ца хилла цигахь. Абу Махьзура ша дийцина хьадис ду хӀара. Кху чохь 193-гӀа долу хьадис ду хӀара. ТӀаккха Делан Элчано ткъаьхьа сагиг азан дайтира боху. Ткъаьхьа сагиг азан дайтира боху. فأعجبه صوت أبي محذورة. И шен аз хазахийтар боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. فعلمه الأذان. Цо цунна азан Ӏамадира боху. ТӀаккха цу тӀехь и сацавира боху оцу азан тӀехь. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьржина ву Абу Махьзура. Билал сразу дӀахӀоттийна ву, Абу Махьзура нахана юкъахь хаьржина ву. ТӀаккха и кхузахь Ӏеламчу наха хӀун олу, хьалха ваьлла волу саг вуй, цо цхьа саг тӀехӀотточу хенахь, царна экзамен ян мегаш хилар, уьш талла мегаш хилар, хатта мегаш хилар, хьажа мегаш хилар, и хьалха ваьлла волу сага шен куьйга кӀелахь болуш болчу нахана церан гӀуллакхана бала хилар гойту боху Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча Меккехь азан дар цхьа, ну, цхьа баш чӀогӀа, цхьа чӀогӀа доккха хӀума а ца хета иза, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, тидаме а лаьцна, ша харжа а хаьржина, ша нах талла а теллина, нахана юкъахь хьажа а хьаьжна, тӀехӀоттийна хилла Абу Махьзура. Цхьа шеко яц, азанна шен цхьа муха дийцча цхьа асар ю цунна нахана юкъахь. И цо хаза деш хилча дика ду, дара хийла нах бу-кх иман диллина азан хезна, масалан. И оцу сага, и цо хаза кхайкхар бахьана долуш, масалан. Ткъа цундела и азан дан хӀоттош волу саг, хаза аз долуш, масалан, Къуръан доьшучу хенахь муха хуьлу вайна хаза, хаза хета-кх вайна хаза дешча Къуръан. ТӀаккха иштта азан дар а ду. Азан дар а, масалан, вай меттиг хилча, ткъа вай хӀоттош волу сага, хаза аз долуша, хаза кхайкха а кхойкхуш волу саг хӀотто везаш ву азан дечу хенахь. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, тидаме лийцина хӀума ду. ТӀаккха и цунаха, масалан, миччахь юьртахь хуьлийла иза, гӀалахь хуьлийла иза, башхалла а яц иза. И азан деш волу саг тидаме лацийта. Обычно муха хуьлу цхьа баккхийчу наха, вай цӀахь хуьлу-кх иза мичахь, кхечу нахь муха хуьлу цхьа, баккхийчу наха цхьа маьждиг муха хуьлу цунах, захватить дой, и ша азан до цо, ша хьалха а волу, иза хаза дуй аз, нийса доьший, ца доьший, цхьа абсолютно учитывать деш ца хуьлу цигахь, чисто шен и болх дӀакхаьчча бохуш дуй. Цунаха и цхьа иштта деш дац и хӀума. Адаманна оцу азан хезча, керисто иман дуьллур долуш, бусулбанна самукъадер долуш. ТӀаккха и, масала, хьалха волуш волу саг цо доьшуш долу Къуръан нахана синтем хир болуш, деша дезаш ду иза, хӀотто дезаш ду иза. Тахана вай муххале а нехан чам бер бацара тӀехь бохуш леладо цхьайолчу меттигашкахь. Иштта хьал ду. Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина, كان النبي صلى الله عليه وسلم مؤذنان аьлла. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, Ӏабдулла ибн Ӏумарс боху, Делан Элчан шиъ муаззин вара бах Мединатехь. Мединатехь шиъ муаззин вара бах. بلال وابن أم مكتوم الأعمى. И бӀаьрзе хилла волу, Дала Къуръан чохь хьахийна хилла عبس وتولى сурат цунна бахьана долуш дуьссина ду-кх. Оцу и Ӏабдулла ибн Умми Мактумана и бӀаьрзе волуш волу изий, Билалий шиъ вара бах азан деш. Билал Ӏуьркъа шайна деш хилла, Ӏуьйра ламаз Ӏуьркъа шайна деш хилла, а окху Ӏабдулла ибн Умми Мактумса иза хан ма-хиллехь деш хилла. То есть сухьуранна и Билалис деш хилла, вукхо Ӏуьйра ламазан деш хилла. Азан муттафакъ, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду хӀара. ТӀаккха вуьшта, масалан, Билал цӀахь воцучу хенахь, гӀазотехь волчу хенахь, кхидерг долчу хенахь, цунна меттана Ӏабдулла ибн Умми Мактума азан дешна. И цу шиннех цхьаммо деш хилла азан доцца дийцича. ТӀаккха иштта хьал ду. Ӏабдулла ибн Ӏаббас, Джабирс дийцина хьадис ду: لم يكن يؤذن يوم الفطر يوم الأضحى. Муттафакъ, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Ӏабдулла ибн Ӏаббаса, Джабирса дуьйцу, Ӏийд дийнахь Делан Элчано азан ца дора аьлла. Ӏийд ламазашна Делан Элчано азан деш дацара аьлла. Ткъа цо гойту вайна, и азанна фарз ламазан бен деш дац. Фарз ламазан бен деш дац, иза вуьшта кхидолу ламазаш дуй, масалан, кхидолу Ӏийд ламазаш, кхидолу ламазашна иза азанна деш дац, валлаху аӀлам. Цо иза гойту вайна. Джабиро дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз шозза а Ӏийдехь нисвелира ша, Ӏийданашкахь нисвелира ша, غير مرة, цхьазза а дацара иза, ولا مرتين, я шозза а дацара иза, и цо азан ца деш, я икъамат ца деш, дора цо Ӏийд ламаз боху. Ӏийд ламазан я азан дац, я икъамат дац. Муслим чохь деана хьадис ду. Иштта до вай хьалха дийцарх Билало, Билал тӀе а хӀоттийна, Хайбарехь акхара ламаз проспать дар дийцира-кх вай дӀаяханчу мажлисехь. И цу хьадис юкъахь деана ду, ثم أذن بلال, и шаьш сама а бевлла, дехьа а бевлла, сама а бевлла, дехьа а бевлла, оцу меттера, вай хьалха а хьахдира-кх иза, Билалс азан дира боху. Билалс азан дира, فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين. Иштта цул тӀаьхьа Делан Элчано шен суннат ламаз дира, Ӏуьйра ламазан. ثم صلى الغداة, цул тӀаьхьа цо Ӏуьйра ламаз дира боху. فصنع كما يصنع كل يوم. Иштта ша хьалха ма-дарри, то есть хӀора дийнахь ша ма-дарри хӀума дира цо боху цу дийнахь, то есть проспать динчехь. Ира Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха кху гойтуш дерг хӀун ду вайна? ТӀаккха ша азанна хан яхана елахь дан мегаш хилар гойту кху, вай хьалха дийцира-кх иза, оьший ца оьший аьлла. ТӀаккха кхузахь дан мегаш хилар гойту. ТӀаккха цхьайолчу метте, цхьайолчу риваяташкахь цо азан ца дина аьлла деана. ТӀаккха мел кӀезиг а Ӏелимаш наха олу, кхузахь азан дан мегаш хилар гойту хан яхана елахь. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа суннат ламаз. Масала, вай обычно муха до, цхьа ламаз раз аьлла, хьо проспать дина самаваьлча, суннат ца деш, фарз доккху ахь сразу сихлой. Иза сихвала оьшуш дац цигахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ша шен хеннахь деш санна дина иза. Масала, хьо самаваьллий, малх хьалабаьлла гуш бу хьуна, хьо самаваьлла, хан яхана, тӀаккха ахь хӀун до? Хьайн хьала а гӀоттий, хьайн икъамат дой, хьайн суннат дой, вай хьайн суннат дой, цул тӀаьхьа хьайн икъамат дой, хьайн фарз ламаз доккху ахь, обычно. То есть цхьа а кхин совна, муха олу цунах ала, кхин кӀезиго хӀуманаш ца леладеш. Иза ламаз дахарх лаьцна дара, азан дан оьшу, ца оьшу ламаз хан яхана хилча. ТӀаккха и ша азан дар дуй, ша азан дар, масала, азан дечул шахьрехь азан дан оьшуш дац шуна. Азан дечул шахьрехь азан дан оьшуш дац. ТӀаккха азан ша аслунгахь нахана хаам беш ма дуй. ТӀаккха, масалан, хьо волчу шахьрехь, хьо, масалан, цхьана керист махкахь Ӏаш волуш шахьрехь азан дацахь нагахь санна, тӀаккха азан дар суннат ду. Шен чохь валахь азан дар суннат ду. ТӀаккха цхьа куьпехь азан дан йиш елахь, куьпехь азан дар важиб ду, цунна дан аьтто балахь боху вай. ТӀаккха иштта хьал ду, масалан, ламазан чоь ю цигахь и так далее. ТӀаккха ша азанна нахана ламаз хан хилли хоуьйтуш Дала хӀоттийна Ӏибадат ду. Джабиро дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, أنه أتى بالمزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين. Окху хьадисехь деанарг муха ду, хьо ламаз тӀе озош валехьа, маса азан до вай? Шиъ до я цхьаъ до аьлла, и ду кху хьадисехь деанарг. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаж деш а волуша, цо меркӀаши пхьуьйри цхьаьний тӀе оьздира боху, بأذان واحد وإقامتين. Цхьана азанций, шина икъаматций. Цхьана азанций, шина икъаматций. Цундела кху гойтуш дерг хӀун ду, азан цхьаъ до, азан цхьаъ до, хӀунда аьлча ламаз хан йолу дела. Азан цхьаъ до, амма икъамат вай шиъ дийр ду, хӀунда аьлча хӀора ламазана шен икъамат ду вайна ма-хаъара. Иштта хьал дара, если ши ламаз цхьаьна деш делахь, цхьа азан до вай, ши икъамат до вай. И дӀаделира. Иштта Ибн Ӏумара дийцина хьадис ду: جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع، صلى المغرب ثلاثا والعشاء ركعتين بإقامة واحدة. Иза ду яра хьадис кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг, кхузахь единственный икъамат цхьаъ бен ца дира боху, окху риваятехь. Яра Муслим чохь еана риваят ю. Кхул хьалха хилларг Муслим чохь еана яра. Яра кхин риваят ю, кхузахь цхьа икъамат бен ца дира боху. Амма ши икъамат дар дукхах сецна ду. Ши икъамат дар дукхах сецна ду. رواه مسلم في رواية أبو داود بإقامة واحدة لكل صلاة. Кхузахь дуьйцуш дерг إقامة واحدة لكل صلاة аьлла, кхечу риваятехь тӀедеана боху. ХӀора ламазан цхьацца икъамат деш аьлла. ТӀаккха иштта хьал дара. ولم يناد في واحدة منهما. То есть азанна ца дира боху. Цхьаъ бен. Ибн Ӏумарс боху, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن بلالا يؤذن بليل. Ибн Ӏумарс дийцина, вай хьалха элира кхир, Билалс азанна Ӏуьйранна Ӏуьркъаш хенахь деш ду шуна аьлла цо. Ӏуьркъаш хенахь, сухьур хан юй, масалан, Ӏуьйра ламаз хан хилла цхьа 20 минут йисинчу хенахь. Наха сухьур йо хан ю-кх иза. فكلوا واشربوا, яа, яа, мала а мала, элира боху. Яа, яа, мала а мала аьлла. То есть шайн марха лаца мегар ду шуна аьлла, аьлла-кх цо. حتى ينادي ابن أم مكتوم. Ибн Умму Мактумо азан даллалц яа мегар ду шуна элира боху. قال: وكان رجلا أعمى. Иза бӀаьрзе вара боху Ибн Умму Мактум, шуна ма-хаъара. لا ينادي حتى يقال له: أصبحت، أصبحت. Цо азан ца дора боху, Ӏуьйре хилла хьуна, Ӏуьйре хилла хьуна аьлла, цхьаммо шега аллалц. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис. ХӀунда аьлча цунна гуш ма яц и Ӏуьйре. Ткъа цуьнга цхьаммо ала дезаш ду иза. Ткъа иштта кхузахь деанарг сухьурах лаьцна ду, сухьур тӀаьхьататтар суннат хилар ду, хӀунда аьлча азан динчул тӀаьхьа бен сухьура цара еш ца хилла, и азан дарра, и Ӏуьркъаш хенахь цара деш долу ламаз дӀадерзадар сухьур яр хаам хилла-кх иза. Масалан, амма меттехь хан герга яхна шуна, хан герга яхна шуна, тӀаккха меттехь шайн ламаз дӀадерзий, шайн сухьура е бохург ду-кх иза доцца дийцича. Ткъа шолгӀа долу азан, иза уже Ӏуьйре хан тӀекхаьчча хенахь деш хилла ду. И гойту цо. أن بلالا أذن قبل طلوع الفجر فأمره النبي أن يرجع فينادي: ألا إن العبد نام. فرجع فنادى: ألا إن العبد نام. رواه أبو داود وذكر علته، قال ابن كذا: وهو مخالف لما يزر الناس عن ابن عمر، ير кхузахь кхин хӀума дац. وقال مالك: لم تزل الصبح ينادي بها قبل الفجر، فأما غيرها من الصلوات فإن لا. Кхузахьа Маликс боху, и Ӏуьйра ламаз шозза деш дара боху. Шозза деш дара массо а хенахьа. ينادى بها قبل الفجر. Хан тӀекхачале цхьа азан дора, فأما غيرها من الصلوات, кхин ламазашна ши азан деш дац шуна боху. فإنا لم نر من ينادي لها إلا بعد أن يحل وقتها боху. КхидӀа долуш долу ламазаша цхьа азан бен деш дац боху. Юн ша хьадис ша мел дерг гӀийла хьадис ду олу Ӏеламнаха. Амма иза сецна ду, и Ӏуьйра ламазана, имам Малики къамел сецна ду, иза Ӏуьйра ламазана бен ши азан деш ца хилла аьлла. ТӀаккха Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم النداء, кхузахьа кхин суннат ду. Кхузахь муьлха суннат ду хьуна аьлча, иза азан хезча вай хӀун дан деза даккха. Азан хеза-кх вайна. ХӀун дан деза вай? ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, шайна азан хезча, فقولوا مثل ما يقول المؤذن. Шайна азан хезча, оцу муаззино олуш дерг олийла аша аьлла. Цо олуш дерг олийла аша. Цо أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, вай أشهد أن لا إله إلا الله вай элира. Иштта цунна тӀехь повторять до-кх вай, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха вай дӀо оцу жима хьалхе Билало азан дечу хенахь, цунна тӀехь тидам бахийтина, цунна тӀехь бӀаьрг биллина хьожуш вара ша боху цо. Иза а суннат ду боху Ӏеламнаха. Азан деш волу сагана тӀехь бӀаьрг биллина ла а дугӀуша, цо олуш дерг алар дуй, масалан. Джабиро дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: من قال حين يسمع النداء. Яра доӀа ду. Яра азан динчул тӀаьхьа деш долу доӀа ду. То есть, получается, вай азан дийцина, тӀаккха азан суннаташ дийцина вай, азан дечу хенахь хӀун ала деза а дийцина вай, ткъа азан динчул тӀаьхьа хӀун ала деза дуьйцуш ду-кх вай хӀинца. من قال حين يسمع النداء. Азан шена хезча, цхьаммо олахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана хьадис ду-кх яра: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра окху хӀун боху? اللهم رب هذه الدعوة التامة. دعوة التامة. ХӀай Дела, окху дешнаш, окху даӀватан Эла волуш волу Дела боху цо. ХӀинца и даӀват дуй, и أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله, и азан дуй, азан дуккха да дуьйцуш дерг. والصلاة القائمة. ТӀаккха هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة боху цо, дӀахӀоттийна долу ламазан Эла а, Дела а вара хьо, тӀаккха окху дина долу доӀан, даӀватан Эла а, Дела а вара. آت محمدا الوسيلة والفضيلة. Дуьххьара АллахӀ вазвина вай, АллахӀе хьастаделла вай, цул тӀаьхьа АллахӀ цо юкъе даьккхина, цуьнан дин царний хастави вай. Цул тӀаьхьа آت محمدا الوسيلة والفضيلة олу-кх вай. ХӀай тхан Дела, Мухьаммадан айхьа лур ю аьлла хилла йолу الوسيلة والفضيلة лохьа боху. То есть, цунна лекха хилла йолу меттиг лохьа боху Мухьаммадан. То есть, Мухьаммадан доӀа ду-кх хӀара, Ӏалайхиссалату вассалам. الوسيلة والفضيلة. Ахь цунна лур ю аьлла хилла йолу, лекха хилла йолу, хаза хилла йолу меттиг лохьа цунна. وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Иштта ахь цунна къематдийнахьа лур ду аьлла хилла долу и макъам Махьмуд юй, макъам Махьмуд боху, тӀа, муха цунна, восхваляемое место боху ду-кх иза, или уровень. ТӀа иза лекха меттиг ю иза, иза цхьаболчара макъам Махьмуда, и цо сужуд дина, цунна шафаӀат дуй, Делан Элчан шафаӀат. Цхьаболчара и шафаӀат ду аьлла иза. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лур ду аьлла долу обещанный шафаӀат дуй къематдийнахь. И къематде дӀадоладар дуьйцуш, и хьисаб дӀадоладе аьлла дехар деш, дӀо нах лела а лелаш, элчанашка доьха а доьхуш. Ала, Деле, ала, деха, Адаман тӀе гӀур бу, Мусан тӀе гӀур бу, ИбрахӀиман тӀе гӀур бу, Ӏийсан тӀе гӀур бу нах, цара массара а юхатугӀур бу уьш Мухьаммадан тӀе. Ткъа эцу меттехь Мухьаммад ша сужуд дина, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сужуд дина, АллахӀе хьесталур ву ша аьлла цо. Иза аьлла цхьаболчара, яра макъам Махьмуд. Цхьаболчара иза лекхачу метте ваххавар, лекхачу метте ваххавар ду аьлла боху. Яра Делан Элча, Ӏалайхиссалам, гуш йолу метте ваххавар ду аьлла боху къематдийнахь. Ткъа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату, шена и меттиг еха а ехна, шена и хьал деха а дехна, волуш волу саганна азан динчул тӀаьхьа. حلت له شفاعتي يوم القيامة. Шен шафаӀат охӀлунах хир ву иза боху къематдийнахь. Шен шафаӀат охӀлунах хир ву иза. Цунаха, яра хьо Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат юкъа ван гӀерташ вала, азан динчул тӀаьхьа доӀа доккху ахь массо а хенахь. Иза кхо-диъ дош бен дац: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Иза азан динчул тӀаьхьа олуш дерг ду. Ӏабдулла, Ӏумар ибн Хаттаба дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا قال المؤذن الله أكبر، فقال أحدهم الله أكبر، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله. Делан Элчано азан дечу хенахь, азан дечу хенахь муаззино Аллаху акбар олахь, аш цул тӀаьхьа Аллаху акбар олахь, цо أشهد أن لا إله إلا الله олахь, аш цул тӀаьхьа أشهد أن لا إله إلا الله. Иштта хьадеана и азанна. ثم قال حي على الصلاة, цо حي على الصلاة аьлча, لا حول ولا قوة إلا بالله олийла аша. И цхьа дош, и цхьа дош кхин чӀагӀар деана ду. И цхьа дош кхин чӀагӀар деана ду. Мел долу азан цунна тӀехь повторять до цо, единственное, цо حي على الصلاة аьллачу хенахь, то есть ламазе хьадуьйла боху ма дуй иза, кхайкхам бу иза. Иза уже цхьа зикр дац иза, кхайкхам бу иза. حي على الصلاة цо аьллачул тӀаьхьа, цо لا حول ولا قوة إلا بالله олу. Аллахьца гӀо доьхуш, Аллахье бен ма бац ницкъ, цуьнгара бен ма дац гӀо боху ду-кх иза. ثم قال حي على الفلاح, цул тӀаьхьа حي على الفلاح аьллачул тӀаьхьа иштта, لا حول ولا قوة إلا بالله олу цо. Цул тӀаьхьа ثم قال الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر олу цо, иштта لا إله إلا الله олу цо. И цунна тӀехь чекхваллалц цо и доӀа, и цо и тӀехь олуш хуьлахьа, دخل الجنة боху цо, قال لا إله إلا الله من قلبه. Цул тӀаьхьа цо и цо олуш долу дешнаш дуй, даггара олуш цо цунна тӀехь олуш хилахьа, دخل الجنة боху, ялсаман царний кхаъ бу шуна цунна оцу сагана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и азанна, азан тӀехь аьлча боху ду-кх иза. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. Кху гойтуш дерг хӀун ду, ша азанна, азан юкъахь долуш долу дешнаш вайна иштта, уьшта девзаш хир ду, цунна аса Ӏаддитира уьш, Аллаху акбар вайна хууш ду, Аллах лекха ву боху ду. ТӀаккха ла илаха иллаллах, Ӏибадат, ашхаду ан ла илаха иллаллах, Ӏибадат дан хьакъ долуш Аллах цхьаъ бен ца хилар ду. Мухьаммад расулуллах, иза Делан элчан мукъарло яр ду, иза элча хилар. Цул тӀаьхьа и хьаййа Ӏалас салати элира вай, иза ламазе хьадуьйла боху ду, хьаййа Ӏалал фалахь боху, шайн къинхетаме хьадуьйла боху ду. То есть шаьш кӀелхьардовларе хьадуьйла боху ду. Иштта, Аллаху акбар, кхин цу юкъахь дешнаш дац, то есть ша тавхьид ю-кх цу юкъахь дерг. Ша азан юкъахь дерг, мел дерг тавхьид ду, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах ду, Мухьаммад расулуллах ду. Иза и кхо дош ду-кх цигахь в основном, да, цу юкъахь деанарг. Иштта Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Иза самиӀтумул муаззина», муаззин шайна хезча, «факъулу мисла ма якъул». Цо олуш дерг олийла аша боху. «Сумма саллу Ӏалаййа», цул тӀаьхьа шена салават дуьллийла. И вайн дийцинарг ду-кх иза, «Ати Мухьаммаданил василата вал фадила» бохуш. Шена салават дуьллийла аша. «Фа иннаху ман салла Ӏалаййа салатан, саллаллаху Ӏалайхи биха Ӏашран» боху. Шена цхьа оза аша салават диллича, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу Аллах Дала иттуза дуьллу шуна иза аьллачунна боху. Иттуза салават дуьллу аьлча, сийлахьчу Аллах Дала хьуна иттуза юхало боху ду-кх иза. Иттуза дезагӀа юхадерзадо боху ду иза. ТӀаккха Ӏелимнаха хӀун аьлла, Аллахьи салаватта шен лайшна иза къинхетам бу аьлла. Я хьахор ду аьлла. Масала, ахь элча цхьа оза хьахвиний, хьо иттуза хьахо-кх Аллах Дала. Иштта хьал ду. Цул тӀаьхьа, «Сумма салу лиял василата». Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира боху шена и василат ехалаш аьлла. Шена и меттиг ехалаш вай йийцина йолу. «Фа иннаха манзилатун фил джаннати». ТӀаккха яра и меттиг ю шуна боху Делан Элчано. Ялсаман чохь цхьа меттиг ю шуна иза. «Ла танбагӀи ли Ӏабдин мин Ӏибадиллах». Цхьана сагана бен хир йолуш яц шуна иза боху. Делан лайшах волуш, цхьана сагана бен хила йиш йолуш яц. «Ва арджу ан акуна ана хӀува». Со хиларе сатуьйсу ас иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. «Ман саъала лиял василата хьаллат лаху шафаӀа». Шена и василат йоьхуш хилла волу сага азан динчул тӀаьхьа, шен шафаӀат цунна чӀагӀдина хир долуш ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина кхузахьа, и василат шена ехча, цунна шафаӀат хир хилар, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, шафаӀат кӀелгӀур хилар. ТӀаккха и лекха меттиг, ялсаман чу лекха меттиг, шаьш доьхуш хилахь, ялсамане йоьхуш хилахьа, лекха ялсамане ехалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. «Исъалу фирдавсал аӀла», аьлла. Шаьш Деле ялсамане йоьхуш хилахьа, Лакхара Фирдовс АӀла ехалаш аьлла. Цундела цхьа муьлх-муьлхха ялсамани ца йоьху ахь. ДӀо, цхьа лахара ялсамани ца йоьху ахь. Лакхара ялсамани йоьху. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьо кхачаваре сатуьйсу цига. ТӀаьхьара хьадис ду тахана вай хьаоьцур долчарах. Иза Ӏусман ибн Абил Ӏаса дийцина хьадис ду: «يا رسول الله، اجعلني إمام قومي», аьлла. Ша имам гӀоттаве элира боху Ӏусман ибн Абил Ӏасо. ТӀаккха цо, имам гӀоттаве аьлча: «أنت إمامهم», аьлла, «واقتد بأضعفهم، واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо имам гӀоттийна хьуна, тӀаккха царна юкъера гӀийла берш ларбелахь, аьлла Делан Элчано. ГӀийла берш ларбелахь, иза, гӀийла болчарна деха ламазаш деш, ницкъ ма белахь боху ду-кх иза. «واتخذ», гӀийла берчарна юкъе къанбелла нах боьлху шуна, зударий боьлху шуна, бераш доьлхуш долу. Уьш цу юкъе боьлхуш бу. «واتخذ مؤذنا», боху, айхьа муаззин лоцуш хилахь, айхьа муаззин гӀоттош хилахь, гӀоттавелахь муаззин, оцу азан тӀе ахча ца оьцург гӀоттавелахь боху. Оцу азан тӀе ахча ца оьцург гӀоттавелахь. ХӀара имам Ахьмада, Абу Давуда, Ибн Мажас деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀара хьадис бух болуш ду. وفي رواية أن آخر ما عهد إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن اتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا аьлла. Иштта Делан Элчано дехар динера шега боху, азан деш волу саго ахча ца оьцуш верг гӀоттавелахь аьлла. ТӀаккха ахча, тӀаккха Ӏелимнаха азан, за азан ахча дехар дика дац аьлла, кху хьадис тӀе тевжина, ткъа ша азан муха ца Делан дуьхьа деш Ӏибадат ма дуй иза. ТӀаккха ламаз муха дийр дара, масалан. ТӀаккха амма цхьа пачхьалкх а йолуш, цхьа низам долуш дӀагӀоттийна хилча, оцу, масалан, и азан деш волу саг межигахь вихкина хила везаш ву, ткъа цо ша, муха цунах, напроситься а дина, цо и деш ца хилча, нагахь санна, масалан, цхьа межиг йистехь Ӏаш волуш, цхьа кхидерг хилча ма атта дара иза. Иза цхьа балха ийца везаш саг хилча, тӀаккха Ӏедало гӀоттор ду цунна аьлла иза. То есть цо ша доьхуш дац иза, тӀаккха цо условия гӀоттош дац иза, Ӏедало гӀотта а деш, масалан, имам хуьлийла иза, цунна азан деш волу саг хуьлийла иза, ткъа Ӏелимнах хуьлийла иза, царна Ӏедало царна деха хьашт ца хилийта ахча гӀоттош ду иза, вайна Ӏелимнаха билгалдина. Иштта хьал дара азан хьокъехь лаьцна, окху жайни чохь деана долу азан коьрта долуш долу хьадисаш, уьш дара, цул тӀаьхьа вай ламазан бехкамаш буьйцур бу, иншааллахӀ, кхана вай ламазан бехкамаш буьйцур бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар беркате дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай вовшах дӀасадовлар къинхетаме а дойла. Тахана вайна ма-хаъара, хӀара 10 буьйса дӀайолалуш ю, тӀаккха дехар ду вежаршка самояр, самояр дехар ду, хӀунда аьлча и 10 буьйса шар чохь цхьа Ӏозбе йогӀуш яц шуна, хьан дахарехь хьан тӀаьххьара 10 буьйса хила йиш йолуш ю шуна. Хьан дахарехь тӀаьххьара 10 буьйса хила йиш йолуш ю шуна. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, хьан мел дӀадахана долу къиношна гешт деш буьйсанаш хила йиш йолуш ю хьуна иза. То есть тахана муха хуьлу тахана, ахьа хьайн дахарехь мел лелийна долу хӀума дуй, масала, дӀадаккха лаьа-кх хьуна. ЦӀанвала лаьа-кх хьуна цу хӀуманах. Я цхьа вложиться дан лаьа-кх хьуна, на всю жизнь эр ду-кх вай цунах. Цхьа а сагатта а ца дезаш, тӀедогӀуш долу ахчанна кхин цкъа а цкъа сагатта дезаш доцуш вложение муха хир яра хьан? Иза ду-кх иза. Дахаранна вложение ю иза. Цундела оцу 10 буьйсанна, 10 буьйса бен яц, айямун маъдудат ду иза вайна ма-хаъара, иза сиха дӀайолуш буьйсанаш ю уьш. Сиха дӀайолуш буьйсанаш ю уьш, сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара, цхьа денош бен дац уьш. Ткъа тахана, масалан, 20 марха дӀадаьлла шуна. Мархин бутт дӀаболабелира селхана. Тахана 20 марха дӀадаьлла шуна. И 10 де иштта сиха дӀадолу шуна. Ткъа тахана 21-гӀа буьйса ю, то есть первый нечётный буьйса ю тахана, окху бутт чохь хир йолуш йолу. То есть нечётный буьйса, иза Лайлатул Къадр хила дукхаха йиш йолуш хӀума ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ларвечу хенахь, тӀаьхьара 10 буьйсанна ларъе, Делан Элчано цкъа дуьххьара юккъера 10 буьйсаннахь ларйина, иза вай хьалха дийцира-кх иза дуккха а йоцучу окху мажлисашкахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀаьхьара 10 буьйсанна ларйина цо иза. ТӀаьхьара 10 буьйсанна чохь нечётный буьйса ю аьлла цо иза. Нечётный буьйса шаьш ларош хилахь, шаьш чӀогӀа ларочу хенахь нечётныйга ларийлаш аьлла. То есть 21, 23, 25, 27, 29. Пхи буьйса ю уьш чӀогӀа ларо езаш. 10 буьйсанна юкъахь къахьоьгу вай, Делан Элчано ма-аллара, гӀодаюкъ дӀа а йоьркуш. Делан Элчано гӀодаюкъ дӀайоьркуш хилла, шен чохь болуш болу охӀлунга наб йойтуш ца хилла, къахьоьгуш хилла-кх цо цу буьйсанна. Цу 10 буьйсанна дуй. ТӀаккха Делан Элчано иӀтикаф деш хилла оцу 10 буьйсанна. Шен Делан Элчано шен дахарехь иӀтикаф ца деш дӀадахийтина а дац ша цӀахь волчу хенахь, и мархин баттахь долуш долу и 10 буьйса. ИӀтикаф тахана аьтту болчо иӀтикаф дан деза, аьтту болуш верг, Ӏумрате ваха а мегар ду, хьаж дан ваха а мегар ду, цига цу агӀор эр ду-кх вай, то есть Мекка-Мединате ваха а мегар ду шен, и дуьне дӀа а тесна, шен ма-хуьллу бахьанаш леладан дуй, и дуьненаха буьйсан, муххале буьйсанна, и дуьне дӀа а тесна, телефон дӀа а еккхина, ламаз деш, азан, ламаз деш, Къуръан доьшуш, зикр деш. ТӀаккха шена аттох дерг эр ду-кх вай цо, шен аттох дерг шен дегӀанна дикох далаш дерг дан йиш йолуш ду шуна цигахь. Цхьаволчарна Къуръан доьшуш хазахета, цхьаволчарна Ӏамош хазахета, цхьаволчарна ламаз деш хазахета, цхьаволчарна зикр деш хазахета, цхьаволчарна доӀа деш хазахета, Ӏибадат шорта ду-кх вай дан, масалан. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалам, юьстах волуш хилла-кх иза. Юьстах волуш шен палатки чу а воьдий, дӀа а къовлий, кхин цхьанна дена гуш ца хилла-кх иза, итт дийнахь дуй. Ламазан бен ара ца волуш дуй, йоӀ а яий, ламаз дан бен ара ца волуш, шен оцу палатки чу дӀакъайлаволуш хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть иза пачхьалкх йолушехь, элча а волушехь, массо а хӀума долушехь, оцу итт дийнахь хьайн АллахӀана тӀеверза боху хьоьга. Оцу итт дийнахь мел долу хӀума Ӏадда а дитий, хьайн АллахӀана тӀеверза боху хьоьга. Оцу итт денна, муха олу цунах ала хӀинца? Уединение юй, полное уединение юй, монашество юй, вай динехь кхин еана а яц. И итт де ду, масала, оцу итт дийнахь чохь полностью дӀакъайлаволу хьо. Мел долу хӀума Ӏадда а дуьтий, и ламаз деш, хьайн марха кхобуш, Ӏибадат деш, и итт де АллахӀана дуьту-кх ахь. И дахарехь тахана вай ма-хаарий, шар чохь 360 де ду-кх, масалан, да? Оцу юкъахь итт де бен дац иза. Оцу итт ден чохь пхи буьйса бен яц иза, чӀогӀа ларван езаш. Амма оцу буьйсанаш юкъахь буьйса ю 1000 буттел гӀолехь йолуш. 1000 бутт, ойла е аша, шар чохь 12 бутт бен бац шуна. 1000 буттел гӀолехь ю и цхьа буьйса. Ткъа оцу 1000 бутт чохь хьуна АллахӀ Дала тавфикъ делла, хьуна аьтто а белла, ахь къа а хьегна, хьо сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачарах дӀа а вазийна, ахь Ӏамал йина, ахь Къуръан дешна, ахь азан, ахь дуӀа дина, тӀаккха хьо АллахӀе хьеста а велла, ахь Ӏибадат дина хьуна и дӀаязъяхь, кхин цхьа а хьуна оьшуш дац бохург ду иза. Кхин цхьа а 90 шарахь Ӏибадат динчу санна Ӏибадат ду иза, оцу буьйсанна деш долу Ӏибадат. 90 шарахь беспрерывно эр ду вай цунах. Вообще не покладая рук. Вообще вижа гӀаттар доцуш, яа меар доцуш, 90 шарахь Ӏибадат дича муха хир дара? И ду-кх иза. Оцу буьйсанна Ӏибадат дар. Цундела иштта къахьега деза, иштта ният долуш къахьега деза, иштта тӀе ван веза оцу буьйсанна. Тахана, масалан, алхьамдулиллахӀ, вай дин хьакхаьчча, вайн дозалла девзина, вайн мел долу хӀума а девзина, вай Ӏамал йичхьана довлуш ду вай. Хьалха, может, вайн ца хаар, тӀехдолар, гӀопалла хуьлар. Тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала вайна хьаделла. Цундела дехар ду массаьрга, массо а кхидӀа долуш долу, Ӏаддита йиш йолуш долу хӀума Ӏадда дитина, дӀататта йиш йолуш долу хӀума дӀатеттина, мел йолу рандевуш дӀа а яьхна, оцу итт ден чохь АллахӀана тӀеверзар. Маца весет ду-кх и гур хьалха сайга, цул тӀаьхьа вайга ладугӀуш болчаьрга. والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ваша ламаз эца юха носкеш тӀеоьху. ТӀаккха юха ламаз карардаьлла мачаш тӀеоьху. Юха ламаз я мачаш тӀехула масхьа дан мегар, мегий, я мачаш охьаяьхна носкеш тӀехула деза масхьа? Ахь мача тӀеюхучу хьан ламаз керахь ца хилахь, цу тӀехула масхьа дан йиш яц хьан. Ламаз эца а эцна, носкеш тӀе а оьхна, ламаз карардаьлла мача тӀеоьхна хила йиш ю хьан. Мача тӀеоьхний, тӀаккха кхидӀа уже масхьа дан йиш ю хьан. То есть масхьа дан йиш ю, и ламаз керахь долуш тӀеоьхна хилчахьана и мача. Ламаз керахь доцуш уже ламаз карардаьллачу тӀехь мача тӀеоьхна, тӀаккха носкеш тӀехь дан дезар ду хьайн масхьа. والله أعلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла нийса дуй салам далар? Муха дала деза иза? Цхьаьний ца язош бая? Ша и хаттарш, массарна хуьлуш ду уьш, ша и гӀиллакх дац, масалан, оцу итт денна гӀиллакх дуй. Иза уггар хьалха, масалан, иӀтикаф дар уггар лекхар дерг иӀтикаф ду, уггар лекхар дерг, уггар дика дерг. оцу 10 ден чохь ара ца волуш, маьждиг делахь, рузба а долуш, жамаӀат ламаз долуш, маьждиг дуй хьолча, иӀтикаф дар уггар дика дерг ду. ИӀтикаф дар. ТӀаккха иӀтикафе воьдуш хилча, масала, хӀинца иӀтикаф юьстагӀвалар ду-кх, Аллахьца юьстагӀвалар ду-кх иза. Полностью дӀахадар, дуьненах дӀахадар ду-кх иза. Цхьа хӀума тидаме лаца лаьара суна. Цхьа вежарий иӀтикафе бахана болу вежарий бац. И телефон шуьгахь хилча, шу иӀтикаф ваха, цхьа дӀогара пайда бац шуна. Да, хьан дегӀаца цхьаьна цигахь ву хьо, но хьайн коьртаца цхьаьна цигахь вац хьо. Я хьайн хьекъалца цхьаьна цигахь вац хьо. Я хьайн балаца цхьаьна, дагца цхьаьна цигахь вац хьо. ХӀунда аьлча иӀтикаф, вай ма-аллара, иза цхьа своего рода цхьа мини-монашество ю-кх иза. Полностью Ӏибадат чу вахар ду-кх иза. ТӀаккха ахь ваха-ваха телефон хьайца хьаэцча хӀун хуьлу? Хьо связь ца волуш ца Ӏа, хьоьга хьаяза ца еш ца Ӏа. Вай кхета цхьа чӀогӀа болх болуш телефон ца хилча йиш йоцуш, масалан, то есть цхьа эцар йоркар, не знаю я, цхьа илла-билла цунна цхьа тӀе ца хилча йиш йоцуш хӀуманаш хилча вай кхета. ТӀаккха, масалан, буьйсанна связи ца хуьлуш, дийнахь связи хила хьожур ву и маьждиг чохь валехь а, масалан, бах вай. ТӀаккха цхьа связи хила везаш хан а хила мега цунна, сахьт, 2 сахьт дийнахь, масалан, бах вай. ТӀаккха и цхьа ца валлал долуш долу хӀума вай кхеташ ду. Амма тахана хьо Instagram чохь, хьо YouTube чохь, я хьо, масалан, телефон тӀехь вехаш, или переписываться деш вехаш, целый деношкахь дай а долуш хьо вехахь, ахь цу маьждиг чохь хьайна Ӏазап ца деш, хьайн цӀа а вахана, хьайн паргӀат Ӏийча хьан ваьлла хьо. Цундела и хӀума тидаме лаца деза шуна. Тахана ма-хуьллу, хьайн Далла тӀе болх, хьо Далла тӀе ойла яхийта вахана ма вуй хьо цига чу, дуьненах букъ тоха вахана ма вуй хьо, а оцу телефонах вита ма ца вити дуьненах букъ тоха. Цунах буьйсанна яьккхина и телефон дӀаяккха хьажа веза. Буьйсанна яьккхина и телефон дӀаяккха хьажа веза. ДӀа а яьккхина, дийнахь шен вопрос решить дийр ду цо, буьйсанна шен Ӏибадат дийр ду цо. Цунах иза цхьаъ дара. Юха, масалан, ша иӀтикафе воьдуш хилча маца ваха веза, масалан, тахана, я Ӏуьйра ламазан чу ваха веза иза, тахана, масалан. Я, то есть, дӀадаьлла долу Ӏуьйра ламаз дара-кх иза. Иза деана элчанера. Я, масалан, маьркӀаж ламаз хан хилла чу воьду иза. То есть, итталгӀа буьйса цигахь йоккху цо. ИтталгӀа буьйса уже цига чохь хуьлу иза. Вуьшта, по идее, фаджр, 20-й марха дуй, на фаджр чу воьдуш ву иза. ИӀтикафе. Чу воьду иза, чу вахча, цу чуьра ара ца волу, и шен хьашт кхочушдан лийчий, цхьа илла-билла вийна-ваьккхина вопрос бен хилчий бен, цу чуьра ара волуш а вац иза. ТӀаккха иза иӀтикафехь цо хӀун до, масалан? ИӀтикафехь цо шен, масалан, хан хӀума нис а йина, тӀаккха шен наб нис а йина, шен Ӏибадат декъа а декъна, масалан, доӀа деш хан, тӀаккха, масалан, хӀинца марха дастале доӀа до цо. Цул тӀаьхьа буьйса Ӏуьргахь хинчу хенахь доӀа до цо. То есть шен цхьа хан билгалйина, цхьа ах сахьтехь дина, иштта хан билгалйина, доӀа деш хан йо цо. Цул тӀаьхьа, масалан, Къуръан Ӏамош, Къуръан дагахь хууш хила мега иза, Къуръан повторять до цо, масалан, я Къуръан Ӏамадо цо, я Къуръан доьшу цо. ТӀаккха иза хӀоранна а шена аьтту дерг, шен даган герга дерг дийр ду-кх цо. Цул тӀаьхьа Къуръан доьшуш, масалан, къахьоьгу цо, ша цкъа а ца хьоьгучул, масалан. Цул тӀаьхьа азкарш доьшу цо. Юха Дела хьахаво цо. Шен мукъа ша гӀелвелла, масалан, вахьвийча дӀатаьӀча, масалан, Дела хьахаво цо. ТӀаккха ламаз латтадо цо, шен ма-хуьллу ламаз латтадо цо. ТӀаккха шен ма-хуьллу деха дан а хьожу иза, масалан. Я шен ша дича аттагӀа делахь ша до цо, я жамаӀатехь дича, масалан, жамаӀатехь муха хуьлу иӀтикафехь, я цул терхьа до, цул тӀаьхьа Ӏуьркъаш хенахь ламаз до. И шиъ, масалан, цаьрца цхьаьна дича гӀоле хетахь, цаьрца до цо, ша дича гӀоле хетахь, ша до цо, иза муха дича цхьа принципиально хӀуманаш дац уьш. Амма шен ма-хуьллу пайдехь дӀаяхьа хьожу-кх иза, и хан иза ша иӀтикафехь валехь. Дуй? ТӀаккха и иӀтикаф, то есть тӀаьххьара буьйса, то есть тӀаьххьара 29-й буьйса цу чохь йоккху цо, масалан, цул тӀаьхьа уже шен аравала йиш ю цунна. ТӀаккха или Ӏийд ламаз хан, то есть Ӏийд дийнахь эр ду-кх, последний мархи бутт дӀа ма баьллехь, последний марха дӀа ма даьллехь уже араволу иза. ТӀаккха, то есть и шаввал бутт тӀекхаьчча аьллачу хенахь дуй. Юха, масалан, иӀтикаф дан аьтто бацахь, маьждиг делахь, буьйсанна маьждиг чохь буьйса яккха йиш елахь цунна, масалан. И иӀтикаф ният дина, шен буьйса йоккху цо, дӀа а воьду, шен вуьш шен балхахь ву, кхин а кхидерг ду. Масалан, шен буьйсанна я шен мел йолу буьйса Ӏуьйра ламазе чу вогӀур волуш, маьркӀаж ламаз йина, пхьуьйра ламаз йина, дӀа а воьдуш, шен марха дистина, и дан хьожу иза. То есть иза цунна уже шолгӀа уровень имана ю иза. И цуьнга далаш дацахь, масалан, маьркӀаж ламаз дина, цхьа 12 даллалц, масалан, буьйсанна наб бен езаш валахь, цхьа 12 даллалц мукъане маьждиг чу Ӏа иза, масалан, 4-5 сахьт доккху цо. Къахьоьгуш, Ӏибадат деш, хан ца еа, шен, масалан, доьзалга отвлекать ца вайта, маьждигах дӀа ца къаьсташ хӀума доккху цо. Иза цуьнга далаш дацахь, тӀаккха уже шен чохь къахьоьгу цо, шен хьегалчу агӀор дуй. Терхьий, тахӀаджуди, иза илла а билла а дан дезаш ду шуна. Иза илла а билла а дита йиш йолуш дац шуна, хӀунда аьлча цу буьйсанна ахь ца дина дерг ахь цкъа а дийр дац. Ахь окху баттахь ахь терхьанаш деш ца хиллехь а, хьо кхийвеш ца хиллехь а, окху 10 дийнахь де и терхьанаш. Окху 10 дийнахь де, тахӀаджуд ламаз де, масалан. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала хьох къинхетам бина, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца окху мархи бутт чу а веана, и АллахӀ Дала геч ца дина араваьлла волу стаг декъаза ваьлла шуна аьлла. Оццул АллахӀ Дала хьадиллина иза, атта дина иза, дийцина иза, массо тайпа вайна хаам бина цунах лаьцна, и оццул и долушшехь, масалан, Дала Къуръан чу хьахдина а долушшехь, кхаа-йиъ меттехь, масалан, «Инна анзалнаху фи лайлатин мубарака», масалан. АллахӀ Дала боху, оха Къуръан вахьдорсачу хенахь чӀогӀа беркате буьйсанна вахьдорсийна ду шуна. «Лайлатул къадри хайрун мин алфи шахр», боху. И Лайлатул Къадра и буьйса 1000 буттел гӀолехь ю шуна, боху Дала. То есть Къуръан чохь йийцина ю иза. КхидӀа дика дуьйцуш дац вай. И долушшехь, бала бац-кх цунна. Я терхьаца бала бац цунна, я цхьанна хӀумаца бала бац цунна. И волуш волу стаг бакъволу декъаза ца ваьлча, бехк бац. То есть мархи баттахь сама ца волуш волу стаг вуй, мархи баттахь терхьа ца деш, я мархи баттахь дине ца воьруш волу стаг, я мархи баттахь Далла тӀе ца воьруш волу стаг, и цунна, и цкъа а самавер волуш вац. Цкъа а самавер волуш вац. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, декъаза ваьлла иза аьлла. Декъаза ваьлла, мархи бутт тӀе а кхаьчча, АллахӀ Дала геч ца деш тӀехбаьллехь цунна иза. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Так, кху тӀехь, иншааллахӀ, тоам бийр бу вай, джазакумуллаху хайран, кхин тӀера довла дукха дегӀа дийцарна. Тахана и буьйса тӀе кхочуш йолу дела, хьехар дан лиънера-кх суна, сайна а, шуна а. Джазакумуллаху хайран.